أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Cemaat üzerinde Allah-u Teala'nın lütufları ve onların çoğaltmaya devam edeceklerinden bahsederek bir yerde şöyle buyurmuştur. Bu dahi Allah-u Teala'nın bir mucizesidir. Bu kadar bize tekzip ve tekfire rağmen, yani bizi yalandırsınız demelerine rağmen ve kafirsiniz demelerine rağmen ve gece gündüz çaba sarf etmelerine rağmen bu cemaat çoğalmaya devam etmektedir. Bizim muhaliflerimiz gece gündüz çaba sarf ediyorlar ve çok çaba sarf ederek birçok plan kuruyorlar ve cemaati durdurmak için tam çaba sarf ediyorlar. Fakat Allah-u Teala bizim cemaatimizi çoğaltmaya devam etmektedir. Sonra dedi ki, biliyor musunuz bunda ne hikmet vardır? Hikmet şudur: Allah Celle Şanuhu kimi gönderirse ve kim Allah tarafından, gerçekten Allah tarafından olursa, o gün geçtikçe ilerliyor ve çoğalıyor ve onun cemaati ilerlemeye devam etmektedir ve ona mani olmaya gece gündüz zelil olur, düşük olur. Sonunda onun muhalifleri hasret ile ölerler. Allah-u Teala'nın iradesi gerçekten, Allah-u Teala tarafından kim ise ona hiç kimse mani olamaz. Ve bir ne kadar birisi çaba sarf ederse ve binlerce plan kurarsa, fakat Allah-u Teala bir başlattığı bir cemaati ve onu çoğaltmak istediği cemaate hiç kimse mani olamaz. Çünkü eğer onların çabasıyla bu cemaat durursa, o zaman kabul etme lazım olacak ki mani olan Allah'tan daha üstün çıktı. Halbuki Allah-u Teala'dan hiç kimse üstün çıkamaz. Onun için Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bu sözlerinin tamamladığını biz her gün görüyoruz. Düşman kişisel olarak bile çaba sarf etti ve munazzam bir şekilde tam birleşerek cemaat aleyhinde plan kurmaya bile çalıştılar. Ancak Yüce Rabbimiz Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a verdiği sözleri, ben senin tebliğinin dünyanın dört kenarına, dört bucağına ulaştıracağım buyurduydu. Sonra ben senin halis ve seni kalben seven senin sevgilerin cemaatini çoğaltacağım. Buna göre bir cemaatin dünyada yayıldığını görüyoruz. Bu sözde ulemalar ve muhalifler zannediyorlar ki biz Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaatini kendi öz üflemeleriyle, ağız üflemeleriyle durduracağız. Fakat onlar bilmiyorlar ki onlar Allah-u Teala'ya yarışıyorlar. Ve Allah-u Teala'ya mukabil onlar dururlarsa kendileri helakete uğruyorlar. Ve Allah-u Teala kendi kuluna yardım eder. Ona mutlaka yardım gönderir. Allah-u Teala'nın yardımının manzaralarını biz dünyanın uzak ülkelerinde bile görüyoruz. Öyle bölgelerde
Orada bazen genel olarak insan oraya giremez. Genel olarak zor olur. Fakat yine de Allah-u Teala orada bile hidayet yollarını açar. Muhalifler tam çaba sarf ederler. Ancak başarısız kalırlar. Can ve mala zarar vererek cemaat üyelerini korkutmaya çalışırlar bazı yerlerde. Ancak bu sözler cemaat üyelerinin imanını daha da çoğaltır. Dünyada Allah-u Teala'nın yardımlarının olayları var ya, Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın verdiği sözler nasıl tamamlanıyor? Bunları hepsini kapsamak mümkün değil. Ancak şu anda ben bazı olaylar, cemaatin ilerlemesinin bazı olaylarından bahsedeceğim. Nasıl Allah-u Teala insanların kalplerine indirir. Onlar Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın biyetine girsinler ve kabul etsinler kendisini. Bazı kimseler muhalefet ederler. Ancak bilgisizlik yüzünden bu muhalefet oluyor. Onlar gerçeği öğrendikleri zaman yalnız muhalefeti bırakmakla kalmayıp aksine kabul ediyorlar. Böyle bir olaydan bahsederek Kongo Kinshasa'nın amiri şöyle yazdı. Kongo'da bir köyde bizim muallim İsa Bey cemaat turu delegesiyle birlikte tebliğ için oraya gitti. Oranın imamı, caminin imamı Cebrail Bey cemaatin muhalefetiyle bakımından çok meşhur idi. Onunla vefat-ı Mesih ve İmam-ı Mehdi'nin zuhuru konusunda konuşma yapıldı. Belli oldu kendisine ki Hz. İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatın neticesinde el-İyazu billah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem küçük düşürüyoruz. Onu anladı bu. İnat yoktu kendisinde Pakistanlı mollalar gibi. Ve İmam Mehdi'nin belirlenmesi dahi aklına geldi. Hemen ailesinin 6 üyesi ve 21 kendisine iktida edenlerle birlikte cemaat ederek cemaate katıldılar ve böylece bir cemaat kurulmuş oldu orada. Sonra bazı yerlerde Allah-u Teala kabul için yer hazırlar. Guinea Conakry'nin muballigi bana şöyle yazdı. Bir köy var orada Kutaya adlı. O da tebliğ için biz gittik. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın mesajını detaylı olarak onlara ilettik. Köyün en büyük adamı dedi ki kendi dedesinden Mehdi adlı bir kelime dinliyordu çoklukla. Fakat anlayamadı. Ve dede bile onun detaylarından bahsetmedi. Fakat dedi ki bunun İslam ile alakası vardır. Onun için bugün siz detaylı olarak İmam-ı Mehdi'den bahsettiniz. Ben kalben cemaate giriyorum. Ve köy ahalisine muhatap olarak dedi ki bu cemaati kabul edin. Çünkü ben Afrika ülkelerinde yolculuk yaptım ve her yerde ben Ahmediye Müslüm cemaatinin İslamiyet'e hizmet ettiğini gördüm. Diğer fırkalar ya dünyayı kazanıyorlar ya da birbirlerine kafir demek için kendi bilgilerini gösteriyorlar. Bir tek bu cemaatler ki Kur'an ve İslamiyet'e hizmet ediyor. Allah-u Teala'nın lütfuyla köyde imam ile birlikte birçok kimse biat ederek cemaate katıldılar ve büyük bir cemaat kurulmuş oldu orada. Sonra Gambiya'nın muballigi bana yazıyor, inşarj muballig. Niamina adlı bir ili vardır. Orada bir köy vardır. Bizim tebliğ turumuz, delegemiz oraya gitti. İslam ve Ahmediye'nin mesajını onlara iletti. Hz. İmam-ı Mehdi Aleyhisselatü Vesselam'ın gerçek ve güzel talimatını onların önüne koydu. Ve dediler ki biatın 10 şartlarını dahi okudular.
köylü kimselerdir. Fakat akılları vardır. 10 biat şartını dinleyerek hayret içinde kaldılar. Ve anladılar ki bu gerçek İslamiyet'ten bahsediyorlar. Onun sözünü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem verdiydi, gaybi haber. Köylüler dediler ki bu ilk seferimizdir. Biz İslamiyet'in o kadar güzel talimatını ve güzel talimatını dinledik. Bizim sözde ulemalarımız bu gibi güzel mesaj vermezler. Ve sonunda dediler ki asıl İslam Ahmediye cemaatidir ve biz cemaate katılıyoruz. Ve şu neticeye vardılar. Bu Ahmediye cemaatidir ancak ki insanlığa Allah-u Teala'nın gazabından koruyacaktır. Allah-u Teala'nın lütfuyla uzun bir tebliğ soru cevap meclisinden sonra bütün insanlar sayıları aşağı yukarı 200'e yakın idi. Biat ederek cemaatimize katıldılar. Sonra Afrika'nın bir ülkesi vardı. Orada bir mürebbimiz vardır. Diyor ki tebliğ sahasında bazen zahirde küçük şeyler, küçük olaylar oluyor. Ancak aslında onun arka planında Allah-u Teala'nın yardımı işliyor oluyor. Diyor ki bizim tebliğ delegemiz bir şehir Bama adlı gitti. O da il merkezidir. Tebliğ için orada program yapıyorduk. Oraya gitmek için. Daha bir camideydik. Aynı kasabadan 4 kişilik bir delege bizimle görüşmek için geldiler. Onlarda bir bayan dahi vardı onların içinde. O kadınların müdürüydü. Delege dediler ki biz size davet vermeye geldik. Siz bizim bölgemize gelin ve Ahmediye cemaatinin mesajını bize verin. Çünkü biz öğrendik ki sizin cemaatinizi tebliğ yapıyor ve özellikle çocuklara Kur'an-ı Kerim öğretiyor. Biz ertesi gün oraya gitme plan hazırladık. Oraya giderek cemaat tanıtıldı. Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın geliş ve gayesini biz anlattık. Ondan sonra soru cevap meclisi oldu uzun. Onun sonunda köylüler karar verdiler. Bugünden itibaren bir cemaate katılıyoruz. Orada yepyeni bir cemaat kurulmuş oldu. Ondan sonra o bölgenin bütün çocuklarını toplayarak bizim önümüze koydular. Bugünden cemaatin çocuklarıdır bunlar. Siz bize söyleyin ki nasıl bunlara Kur'an okutalım. Onlardan 2 kişi çocuğu Kur'an öğretmek için onları seçti. Onlara Kur'an öğretilecek. Onlar geri giderek kendi camilerinde ve bölgelerinde Kur'an-ı Kerim'in derslerini açacaklar ve diğerlere de Kur'an okutacaklar. Biz daha irade ettiydik. Allah-u Teala hemen bize yardım etti ve Pakistan'da bize Kur'an okumak bir yana Kur'an-ı Kerim dinlemek bile yasaktır bizim için. Bir Ahmedi aleyhinde bir duruşma açıldı. Kur'an-ı Kerim'in tilavetini neden dinliyordu? Budur. Bu sözde Müslümanların İslam'ı budur. Ve diğer taraftan insanlar kendi çocuklarını cemaate veriyorlar ki onlara Kur'an-ı Kerim öğretin. Çünkü cemaat ancak Kur'an-ı Kerim'in Kur'an'ın asıl bilgisine sahiptir. Bazı kimseler Ahmedi olarak sonra bir hırsa kapılıyorlar ya korku yüzünden. Ahmediye cemaatini terk ediyorlar. Sonra zannediyorlar ki şimdi burada cemaati bir sona erdireceğiz. Ancak Allah-u Teala onların bu düşüncelerini onlara ters döndürüyor ve cemaat çoğalmaya devam ediyor. Verdiği söze göre Fil Dişi sahilinin mübelligi yazıyor. Bir regionda bir yer var. Krezoki adlı bir yer.
Oranın çoğu 2008 senesinde cemaate katıldı. Küçük bir cami vardı. Yapılıyordu o zaman. Orada insanlar kendi eliyle onu hazırlıyorlardı. Cemaate verdiler onu. Cemaat o camiyi tamamladı. Ancak belli bir müddet sonra oranın yerel imamı daha önce biat ederek cemaate katıldı. Daha sonra aklı bozuldu. Cemaatten ayrıldı ve camiyi ele geçirdi. Sonra insanları dahi saptırmaya çalıştı. Cemaat ile alakayı kesin. Ancak insanlar Allah-u Teala'nın lütfuyla Ahmediye'ye bağlı kaldılar. Her neyse onlar Molla camiyi ele geçirdi. Geçici olarak plastikten yapılmış olan biraz da tahtaları getirerek gelip geçici bir cami yaptılar ve orada namaz kılmaya başladılar. Cuma namazı kılmaya başladılar. Ve daha sonra hiç aldırış etmediler ki biz camiyi terk ettik. Allah-u Teala lütfetti ve bu bir sene içinde cemaat orada 2 katlı güzel bir cami yapmak nasip oldu. Onun kümbedi vardır ve minareleri dahi vardır. Ve Gari Ahmedi imam ele geçirdiydi. Ondan kaç kat daha fazla ve daha güzel cami yapıldı o bölgede. Cemaatimiz tarafından. Pakistan'da bile bir taraftan bizim cemaatlerimizin kuleleri yıkılıyor ve cemaatler yıkılıyor. Diğer taraftan Allah-u Teala güzel camiler başka yerde bize veriyor ve çoklukla veriyordur. Bahşediyor. Yüce Allah muhaliflere mukabil bize nasıl yardım ediyor bu konuda. Çad adlı bir ülke var Afrika'nın, oranın muballigi yazıyor. Mart ayında 2022 senesinde Mart ayında geçen seneden bahsediyorum. Bu sene daha raporlar gelecek. Cemaatin ilk caminin açılışı yapıldı. Çad başkentinde bizim cemaatimiz açıldı. Hasidler plan kuruyorlardı. Cemaat aleyhinde Ahmediye cemaati bizim ülkemizde yeni bir din getirmiştir diyorlar. Açılıştan sonra cemaat daha meşhur oldu ve biat edenlerin, muhaliflerin sayısı dahi çoğalmaya başladı ve planları dahi işe girdi. Murabbi diyor ki bizim bölgenin birkaç imamı sözde mollalar cemaat aleyhinde konuşmalar yapıyorlar. Propaganda yapıyorlar. Ahmedilerin camileri kapatılsın. Bu arada onlar topladılar ve İslamik kuruluş gittiler ve dediler ki siz Ahmediye cemaatini camiye niye cami yapmaya izin verdiniz? Ve camiyi niye açtınız cuma namazı için? Hemen kapatılsın bu cami. Bizim bölgede fitne doğuyor bununla. İslamiyet kuruluşları dediler ki ibadet etmek onların hakkıdır. Biz nasıl Allah'ın evini kapatabiliriz, camiyi? Eğer bir fitneden korkuyorsanız polise giderek rapor verin. Onun İslami kuruluş en azından o kadar akla sahiptir ve insafı seviyorlar. Hiç kimseden korkmuyorlar. Pakistan'da hakimler bile insanların korkusundan bizim aleyhimizde karar veriyorlar. Ve orada cami yapmak bir yana camide ibadet etmeye bile izin vermiyorlar. Her neyse. Ondan sonra onlar polis merkezine gittiler ve şikayet ettiler. Bizim bölgede fitne doğuyor. Ahmediler mani olun. Yeni din getirdiler. El-İyazu billah. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e dahi inanmıyorlar. Polis müdürü çağırdı muballigimizi. Cemaatin tescil evrakını dahi istedi. Her şey, bütün evraklar sunuldu. Her neyse dedi ki siz gidin.
araştırarak ben söyleyeceğim. Ondan sonra polis müdürü şefi çağırdı ve dedi ki sizin mahallede Ahmediler cami yaptılar ve yeni din getirdiler ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e dahi inanmıyorlar. Şef dedi ki öyle bir şey yoktur. Ben onların camisinde cuma kıldım ve Müslümanlar gibi namaz kılıyorlar ve 3 seneden beri ben cemaati tanıyorum. Halk hizmetini dahi yapıyorlar. Her neyse polis müdürü bir gün bizim camimize böyle geldi ve cami dışında La ilahe illallah Muhammedur Resulullah okuyarak hayret içinde kaldı ve dedi ki siz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e inanıyorsunuz. Caminin salonunda Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini görerek daha da hayret içinde kaldı. Sonra dedi ki kıbleniz bile aynıdır ve camideki saflar dahi diğer Müslümanlar gibidir. Bana dendi ki yeni din getirdiniz. Her neyse bir işlem yapmadı polis. Gari Ahmediler, etraftakiler onların evlerine giderek böyle sordular. Onlar dediler ki biz hiçbir problemimiz yok bunlardan. Bunlar başarısız kalınca evlere gitmeye başladılar. Komşular dediler ki bunları buradan dışarı çıkarmak için gürültü yapın. Onlar aynı cevap verdiler. Cami Allah'ın evidir. Ve bize öyle bir şey biz görmüyoruz ki İslamiyet dışında olsun. Her bakımdan onlar başarısız kaldılar. Yüce Allah nasıl cemaate katılmak için insanların kalbine koyuyor. Beliz'in bir müballigi beyan ediyor. Orta Amerika'nın bir ülkesidir Belize. Diyor ki ben Methodist kilise ile kuvvetli bir alakası olan bir bayan Nur Camisi'nin yapıldığını gördü. Allah-u Teala'nın kalbine indirdi ki bu cemaate girmesi lazım. Caminin yapılışı tamamlayınca cami açılışı yapılınca arkadaşlar dedi ki Allah-u Teala benim kalbime indirdi. Ben oraya gideyim ve bu cemaatin parçası olayım. Bunlar dediler ki senin yanında Müslümanların başka bir camisi bile vardır. Eğer Müslüman olmak istiyorsan oraya da gidebilirsin. Bu bayan dedi ki hayır. Allah-u Teala benim kalbime Ahmediye cemaati konusunda koydu ki bunlar iyi Müslümanlardır ve benim onlarla birlikte olmam lazım. Nur Camii'ne geldiği zaman cemaat tanıtımı yapıldı kendisine. Çok hissi oldu. Nasıl Allah-u Teala kendisine bu cemaate çekip getirdi. Murabbi Bey ona dedi ki Allah-u Teala'nın Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a böyle bir ilhamı vardı. Ben senin tebliğini dünyanın dört kenarına götüreceğim. Cemaat için Allah-u Teala aynı şekilde iş yapıyordur. Birkaç günden sonra İslam Ahmediye'nin talimatını öğrendikten sonra biat etti ve cemaate katıldı. Bazen bazı kimseler insanların sözlerinden kanarak muhalefet ediyorlar. Ancak fıtratlara doğu oluyor, sait oluyor, iyi oluyor. Allah-u Teala onlara nasıl yol gösteriyor? Onun bir olayı Gambiya'nın mübelligi incharge'ı bana yazdı. Bir Cumara adlı bir yer var. Bölge Cumara ili'nin bir bölgesi var. Orada yeni yapılan caminin kapısı ve pencereler için cam satın alıyorlardı. Onu kesmek için Abu Bakr adlı bir kişi var uzman. Ona dedi ki cami için camlar satın alındı. O da işçiliğini azalttı ki caminin iyi iştir. Ben az para alacağım, az ücret alacağım.
Diyor ki biz oraya götürdük, bunları koyacaktı camı. O kadar güzel bir cami görerek çok mutlu oldu o zat. Fakat o öğrendi ki bu Ahmedi Müslümanların camisidir. Çok öfkelendi ve camları kırdı. Kırdıktan sonra kendisi bile yaralandı. Ancak Allah-u Teala nasıl ona yol gösterdi. Dedi ki ben geceleyin rüya gördüm. Kendimin battığını denizde gördüm ve ağladığımı gördüm. Bir yardım beklenmiyordu ki bir kayık gördü. Onu kurtarmak için geliyordu ve o kayıkta Amir cemaatin amiri ve murabbiyi gördü. Ertesi gün Cuma günüydü. Merkezimize geldi ve biat ederek Ahmediye cemaatine katıldı. Aynı şekilde Tanzanya'dan Ahmediye'nin kabulünün bir olayı şöyledir. Senma regionda bölgede bir cemaat var. Muabema. Diyor ki muallimler orada tebliğ yapmaya başladı. Lokal kimselerle cami yapmak için bir saha satın almak istediği para çok fazlaydı. Herkesin söylediği. Sormak üzerine dediler ki bizim aleyhimizde papazlar bir çaba sarf ediyorlar ki hiç kimse bunlara cami için yer vermesinler. Bunlar sihir yapıyorlar ve bunların elinde cin oluyor ve Kur'an vasıtasıyla kimi isterlerse öldürürler ve hiç kimse onu öğrenemiyor. Bu korkudan dolayı hiç kimse cami için yer vermiyordu. Muallimler evlere giderek insanların vesveselerini yok ettiler. Onların düşüncelerini değiştirmeye çalıştılar. Bir ay içinde bir genç bir pilat bir saha bize verdi. Cemaat ondan aldı 1 hektar. O dedi ki ben onu sattıktan sonra çok bereket oldu. Adamın birisi yıllardan beri borç vermiyordu, borcunu geri ödemiyordu ve birçok işlem duruyordu o yüzden. Saha sattıktan sonra birkaç gün içinde bütün parayı geri verdi ve benim bütün borçlarım eda edilmiş oldu onun vasıtasıyla. Her neyse bundan etkilenerek ailesiyle birlikte cemaate katıldı. Ondan sonra diyor ki öyle bir rüzgar esti ki Ahmediye cemaatinin kabulünün yüzlerce insan o bölgede Ahmediye cemaatine katılarak cemaate girdiler. Biat ederek cemaate katıldılar. Ve büyük cami ve merkez yapmak için böyle Allah-u Teala orada cemaate lütfetti ve yaptılar. Cami ve merkez kurdular. Yüce Allah kime hidayet vermek isterse onun için hidayet yollarını bile acayip bir şekilde açıyor. Sao Tome Afrika'nın bir bölgesidir. Onun muballik incharcı yazıyor. Morocco'dan birisi buraya geldi. Sao Tome'ye. Biz turist gitti. İnsanlara sorduk ki burada Müslümanlar bir camisi var mı? İnsanlar bizim merkezimizin adresini verdiler. O bizimle beraber cuma kıldı. Anladı ki bu Ahmedi cemaatinin merkezidir. Soru sordu. Ondan sonra kitap Sirul Hilafa ve Din adına Khan Arapçada okudu. MTL Arabiyanın programlarını seyretti. Orada oturdu. Alimi biat bile oluyordu o günlerde. Onu gösteriyorlardı televizyonda. Onu gördü. Mart ayında tekrar geldi. Geçen sene. Ve dedi ki ben biat formu görmek istiyorum. Arapçada Arap biat formu ona gösterildi. Formu doldurarak geldi.
Dedi ki ben ona dedim ki acele etme. Belli bir müddet sonra dua et. Sonra karar ver. Diyor ki ben bütün gece dua ettim. Benim kalbim teselli içindedir. Şimdi daha fazla sabır edemem. İmamın biati yapmadan ben ölürsem ne cevap verecek? Dedi ki ben Ahmediye cemaatini gördüm, hak üzerindedir. Ben ona dedim ki sizin diğer Müslümanlar sizin ülkenizin muhalefet edecekler. Anne baba sana muhalefet olacaklar. Nasıl onlara karşı koyacaksın? Dedi ki ben onlara söyledim. Ve onların hiçbir itirazları yoktur. Onlar hatta mutludurlar. Sonra diyor ki muhalif olursa fark etmez. Çünkü gerçek İslam üzerinde ölüm gelirse başka bir şey istemem. Murabbi Bey diyor ki onun babası bile video vasıtasıyla benimle konuştu ve çok mutlu oldu. Ve oğluna bile nasihat etti. Ben bütün sözleri dinledim. Şimdi sen biat ettiysen cemaate bağlı kal ve sabit kal. Şimdi bir Ahmedi, Morocco'da Ahmediler var, cemaat var. Cemaatin tanımı olamadı orada. Allah Teala onu Afrika'nın başka bir ülkesine gönderdi. Uzak bir bölgeye ve oraya giderek Allah Teala onun hidayetini kendisine nasip etti. Özbekistan. Özbekistan'dan bir kişi var. Adı Alim Baba. Diyor ki ben Müslüman bir ailede doğdum. 31 yaşındayım. Özbekistan'ın Taşkent'i ile benim alakam vardı şehrinden. Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek için ben hoca arıyordum. Ben Babur Can ile görüştüm. Gerçek İslamiyet hakkında dinledim. Ondan Kur'an öğrendim. Bu gerçeği kabul etmek için bana yardımcı oldu ve ben biat ederek cemaate katıldım. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim öğretmek için hocayı bile bir Ahmedi'yi seçti. Ve öyle birçok olayı vardır. Bu tesadüf değil. Dünyanın değişik ülkelerinde bu olaylar var. Daha önce de söyledim. Bu Allah-u Teala'nın yardımının özel bir manzarasıdır. Sonra Özbekistan'dan bile başka bir şahıs var. Azimov adlı birisi. Diyor ki ben Müslüman bir ailede doğdum. 4 sene önce ben namaz kılmaya başladım. Sonra Kur'an-ı Kerim'in tercümesini okumaya başladım. Bir gün bir yazı aklıma geldi. Orada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Benim ümmetimden öyle insanlar doğacak ki daima hak üzerinde kalacaklar. Ve hiç kimse onlara zarar veremeyecek. Bu kelimeler benim kalbimin içine girdi. Ben namazlarda, dualarda o cemaate katılmak için dua ettim. Ondan sonra birçok zorluklarla baş başa kaldım. İşten çıkarıldım. Fakat ben dua etmeye devam ettim. Sonra Kur'an öğrenmeyi diye bir istek doğdu. Allah-u Teala aynı Hoca Babur Bey ile beni görüştürdü. O Ahmediye cemaatiyle alakası vardı onun. Ben bilmiyordum. Önce Kur'an okumaya devam ettim. Bir gün ben rüyada Kabe'yi gördüm ve ona yaklaşarak ben ona dokundum. Sonra aklıma geldim ki abdestsizim ben. Abdest almak için ben gittim ve uyandım. Ahmedi hocadan ders almaya başladım. Bir gün ben ona İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın gökten nüzulü konusunda sordum. Dedi ki İsa Aleyhisselatü Vesselam vefat etmiştir. Her kim İsa şeklinde gelecek idiyse o İmam-ı Mehdi'dir. Sonra ben araştırdım ve öğrendim. Ve hocama dedim ki o insan Mirza Gulam Ahmet'tir. Hoca ona tebliğ yapmadı. Kendisi kendin İmam Mehdi kunda. O da aradı. Sonra araştırdıktan sonra dedi ki Mirza Gulam Ahmet Kadiyani İmam Mehdi'dir. Hocam bana ona dedi ki doğru.
Mirza Ghulam Ahmad Kadiyani İmam-ı Mehdi'dir ki insanlar onu bekliyorlar. Biz de onu bekliyoruz. Ben bütün alametlerin tamamlandığına rağmen şüphe içindeydim. Ben Ahmediye cemaati konusunda benim hocam bana dedi. Ben de aynı cemaattenim ve şunu bile dedi. Ahmediye cemaati sayıca daha azdır ve benim ve senin gibi birçok öğrencilerim var ve kendi öğrencileriyle beni görüştürdü. Her neyse ben araştırdım. Ondan sonra ben hissettim dualardan sonra. Allah-u Teala benim dualarımı kabul buyurmuştur. Ondan sonra ben biat ettim. Aynı şekilde Özbekistan'ın başka bir zat var. Onun olayı bile ona benzer bir olayıdır. Onun dahi biat etmeye nasip oldu kendisine. Sonra geçen sene biat ederek cemaate katıldı. Sonra Afrika'nın bir ülkesi var. Oradan bir rapor var. Oranın muballigi, cemaatin muballigi diyor ki o ve yerel muallim bir cemaat toplantıdan geri geliyorduk. Akşam üzere birçok yol vardı daha. Yolda bir köyden geçtik. Orada birçok insan kenarda duruyorlardı. Bize mani oldular ve dediler ki bugün sabah buradan geçtiğinizi gördük. Biz biliyorduk ki mutlaka geri geleceksiniz. Biz uzun zamandan beri sizi bekliyoruz. Size sormak istiyoruz ki bizim köye küsmüş müsünüz ki diğer köylere gidiyorsunuz. Cemaat var, camiler var fakat bizim camimize mesaj getirmediniz hala. Dediler ki biz hemen oraya gittik. Tebliğ programı oldu ve Allah-u Teala'nın lütfuyla orada biatler oldu. Allah-u Teala insanların kalbine kendisi indiriyor. Hakkı arayın. Merkez Afrika, Central Afrika'nın muballigi bana yazıyor. Bir gayri Ahmedi imam Nagala köyünden idi. Tebliğ için bizim Ahmedi köyümüze ikinci köye geldi. Cami gördü ve dedi ki kim yaptı bunu? Dediler ki Ahmediler yaptı bunu. Dediler ki maşallah çok güzel camidir. Ertesi gün bu Bangi Central Misyon'a geldi ve Muballig Bey'den cemaat ile soru cevap geçti. Sonunda Muballig'e sordu. Siz cemaate nasıl katılır? Bir kimse. Dediler ki Muballig Bey imanın kalbiyle alakası var. Eğer cemaat inançlarıyla ittifak halinde iseniz kalbiniz onu kabul etmiştir demek ki. Fakat bizim elimizde biat formları dahi vardır. O da Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam 10 şarttan bahsetmiştir. Onu okuyunuz. Biat form ona verildi. Okumaya başladı. Daha okuyordu ki gözlerinden yaşlar akıyordu. Soru sorduk. Cevap verdi. Ben bile kendimin bilgin zannediyorum. Ve diğer mollalar konusunda birçok şey dinledim ve yanlış duydum. Bu biat formun 10 şartını okuyarak benim hayatımdan tiksindim. Ben cemaate nasıl nefret ediyordum. Sizin talimatınız nedir? Onun için ben kendime hakim olamadım. Bu biat formunu okuyarak ben öğrendim ki Ahmediye cemaati doğru cemaattir. Ve onların camileri dahi kıbleye doğrudur. Kıldığımız namaz aynıdır. Kur'an'da bile aynıdır. Ve bugün kalbin içinden Ahmediye cemaatine katılıyorum. Daha sonra kitaplar verildi kendisine. Diyor ki onları okuyarak ben diğer mollaların ağzını kapatacağım. Allah-u Teala Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaati nasıl onları çoğaltıyor, inananların sayısını nasıl çoğaltıyor, Gyana'nın muballigi bana yazıyor. Linden cemaatinde orada kitaplar masası kuruluyordu.
Bir gün adamın birisi geldi. Ben sizin broşürünüzü gördüm. Ben anlamıyordum ki benim evime yakın cemaat merkezi bile vardır. Her neyse cuma namazına katıldı. Dedi ki ben 2 seneden beri Müslümanım. Fakat Kur'an-ı Kerim ve namaz ne okuyabiliyorum Kur'an'ı ne de namaz tam olarak biliyorum. Bana ders verin. Bana dedi ki buyurun. Ve dikkatli bir şekilde ettiler çünkü orada öyle kimseler var ki yanlış kimseler dahi oluyor. Yalnız para almak için geliyorlar. Dilenmek için. Her neyse ben dedim ki gel. Gerçekten din öğrenmek istiyorsan biz öğreneceğiz. O durmadan gelmeye başladı ve Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeye devam etti. Uzun zaman o öğrendikten sonra bir şey istemedi. Ben anladım ki ciddidir bu din konusunda. Sonra cemaatin tanıtımı yapıldı kendisine. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın resmini gösterdim. O da biat etti ve onun İslami bir isim kondu. Belli bir müddet sonra ben muallim olacağım diye istekte bulundu. Her neyse oranın cemaati bana sordular. Ben dedim ki tamam. Eğer gidecek ise ona muallim yapın, terbiye verin. Allah-u Teala'nın lütfuyla terbiye yapılmıştır. Namazı okuluyor, cemaat kıldırıyor. Kur'an-ı Kerim'in talimatından tefsir okuyarak ders veriyor. Diyorlar ki onun biyetinden belli bir müddet sonra bir gösteriş babası bile geldi. Babası muhalif idi İslamiyet. Anne dedi ki bir zamanlar İslam'ı seviyordum ben. İlgi gösteriyordum. Kadınların hicabını çok seviyordu. Onun için ilgi gösterdi. Her neyse o muallim beye dendi ki kendi anne babana tebliğ yap ki onlar bile Ahmediye cemaatine katılsınlar. İslamiyet'in talimatını kendilerine öğretelim. Dedi ki onlar çok serttir din konusunda ve kilise gidendir benim annem ve baptisma almıştır, baptizm. Her neyse dua edelim. Sen de dua et annen için. Allah-u Teala onun kalbini İslamiyet'e meyil ettirsin. Bir gün kendi oğluna soru sormaya başladı ve cuma namazına gelmeye başladı. Bir gün birdenbire dedi ki ben cemaate katılmak istiyorum. Sonra cemaate katıldı. Ve böylece cemaate katılıyorlar, namaza giriyorlar birçok kimse. Ve beklemediler. Cemaate katıldıktan sonra Allah-u Teala onların sağlığı dahi iyileşti ve malda dahi bereket oldu ki Hristiyan iken yoktu bu. Ve MTA bile televizyonu, Ahmediye televizyonu bile durmadan görüyorlar. Her neyse ben bu kaç olayı Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın nasıl verdiği söz tamamlanmıştır. Ben onlara beyan ettim. Birçok olay vardır buna benzer. Muhalifler çok çaba sarf ediyorlar. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi. Fakat diğer taraftan Yüce Allah dünyanın her ülkesinde cemaatin ilerlemesinin yeni yollarını açmaktadır. Onun için bununla nasıl biz Allah-u Teala'ya şükür etmeliyiz. Orada kendi durumlarımızı dahi muhasebe etmeliyiz. İmanlarımızı kuvvetlendirmeye çalışmalıyız. Ameli durumlarımızı iyileştirmeye çalışmalıyız. Nesillerimize bile onlara anlatalım ki insan beladan geçer, ibtiladan. Fakat Allah-u Teala'nın cemaati budur. Onun için imanlarınızı sarsmaya izin vermeyin. Gelenleri bile Allah-u Teala ve eskileri bile Allah-u Teala sebat nasip etsin ve iman ve yakin de onları çoğaltmaya devam etsin. Ben bazı merhumlardan bahsedeceğim. Daha onların cenaze namazını, gayb namazı cenazını ben kıldıracağım. Amin Akhtar Hanım, Gulam Kadir merhum Siyalkot'un karısıydı.
90 yaşında geçen günlerde vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Onun 3 oğlu ve 4 kızı vardır. Bir oğlu Arif Muballik, benim de muballiktir. Annesinin cenazesine bile katılamadı. Amel sahasında olduğu için. Arif Mahmud beyan ediyor. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabisi Çodri İmamdin Çohan'ın torunuydu bunun annesi. Ve muallim Gulam Ahmed'in karısıydı. Onun kızıydı. Pardon. Kadiyan'da doğdu. İlk tahsil orada gördü. Anne anlatıyordu ki çocuk iken Kadiyan'da Hazreti Ammacan radıyallahu anha ile birlikte onun hizmetini ederken zaman geçtirdi ve böylece onun terbiyesini Hazreti Ammacan yaptı. Din bilgisini ve Kur'an okumak kendisinden öğrendi Hazreti Ammacan'dan ve çoğunlukla Hazreti Ammacan'ın yanında hizmet ederken zamanını geçirdi. Bazen olaylarından dahi bahsediyordu. Bazen diyordu ki Hazreti Müslim Hazreti Ammacan ile görüşmek için gelirdi geceleyin ve hizmet ettiğimi görerek diyordu ki kocan için bile dua et. İyi bir dost için sana bir nasip olsun. Evlendiği zaman 1953 senesinde durum bozuldu. Köydeki bazı kimseler zaaf gösterdiler. Fakat bu Allah-u Teala'nın lütfuyla din üzerine bağlı kaldılar. Kocasını bile kuvvetli tuttu. Ondan sonra Kur'an-ı Kerim okumaya başladı. Molla Hazreti Mevlevi sahipten. Ve sureleri bile ezberlemeye başladı ve böylece küçük bir cami yaparak kendi tarlasında cemaat bakımından bir merkez kurmuş oldu böylece. Onun büyük oğlu Halid Mahmud askerdeydi. Dedi ki dini dünyadan üstün tutardı. Bize de aynısını söylüyordu. Dine kuvvetli bir şekilde bağlarsanız dünya kendiliğinden düzelecek. Çocukluğundan beri bize namazı alıştırdı ve sabah namazına bile cami uzak idi. Kendisi bizi oraya götürürdü. Ahmedi bayanlar değildi. Mahalledeki onlara Kur'an öğretti. Şimdi orada Kur'an öğretemiyoruz. Fakat daha önce gayri Ahmedi bayanlar vardır ki Ahmedilerden Kur'an öğreniyorlardı. Sonra onun oğlu yazıyor. Kızlarına. Kızı belki yazmıştır. Kızlara köylerde genellikle tahsil alışkanlığı yoktur kızların tahsili. Okula göndermek, kız büyüdü, onu göndermeye başladı. Dedesi itiraz etti. Terbiyeli bir şekilde durmadan çaba sarf ederek onun sözünü aldı. Tahsil vermeliyiz kızlara ve daima derdi ki kızlara mutlaka şu kadar bilgi vermeliyiz ki en azından cemaat literatürünü okuyabilsinler ve evladlarını terbiye edebilsinler. Reşid Ahmet Bey köy nambardar ağadır. Biz Ahmedi olduk onu görerek fakat namaza dikkatimiz yoktu. Bize gelirdi. Bize namaza nasihat ederdi. Biz cami uzaktır diye derdik fakat kendisi sessiz kalırdı. Sonra biz gördük. Köyden toprak getirirdi bir haftaya kadar. Sonra o topraktan batıda bir küçük bir yer hazırladı, cami yaptı, mescid ve bir evden bir çadır getirdi, oraya serdi ve dedi ki bakın siz cami yoktu diyordunuz, gelin. Burada şimdi ben cami yaptım. Buraya gelerek namaz kılın cemaat ile birlikte. Şimdi tembel olmayın. Diyor ki gerçek şudur ki bize
bizi o namaz kılan bize yaptı. Büyüklerin güzel örnekler budur. Eğer birisi bahane uydurursa fiilen öyle bir örnek gösterdik ki diğerler mecbur kalsınlar. Sonra onun kızı yazıyor. Sabır ve rıza idi baştan başa. Bize dahi nasihat ederdi. Derdi ki Hazret Amma Can radıyallahu anh'ın bu nasihatini bağlı kalın. Asla sabırdan uzaklaşmayın. Ve ne kadar size nasip olursa şükür edin ve Allah-u Teala'nın rızasına bağlı kalın ve namazları durmadan eda edin. Ve kendi evlatlarına bile ona bağlı tutun namazlara. Diyor ki bununla Allah-u Teala rızık verecek size. Onun oğlu murabbidir. Diyor ki Cami-i Ahmediye katıldığım zaman bana dedi ki oğlum eğer iyi derece alamazsan fark etmez. Fakat imama bağlı kal. Onun itaat bakımından en üst seviyede ol. Allah-u Teala merhumanın mağfiret eylesin ve derecelerini yükselsin ve onun duaları nesilleri, çocukları için bile kabul buyursun. İkinci cenaze Mumtaz Vesim sahiba hanım. Çodri Vesim Ahmed Nasır merhum Gatiyaliyanın karısıydı. Geçen günlerde vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Onun oğlu bile muballik idi. Heddir muballik. Zambiya'da bugünlerde. Merhumenin alakası Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabisi Hazret Miyan Çiraguddin radıyallahu anh Lahor reis Lahor ailesinden idi. Hazret Miyan Reşid Ahmed Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabinin torunu ve Hazret Hakim Muhammed Hüseyin ve Merhum İsa'nın torunuydu. Merhume çok iyi mizaçlı, herkes bakımından sevilen, herkes kendi vasıflarını seviyordu. Cemaat ve hilafete bağlıydı daima. Daima mektup yazardı dua için bana. Ve diğerleri bile nasihat ederdi ki mektup yazın. Durmadan namazları kılıyordu ve tilavet ediyordu. Sonunda çanda vermeye devam etti. Durmadan. Allah-u Teala'nın lütfuyla mezun idi. Üniversiteyi bitirmişti. Dedi ki benim babam Karachi'den Lahore köye gitti. Emekli ayrıldıktan sonra orada çocuklara Kur'an-ı Kerim okuttu ve dünyanın tahsilini bile verdi onlara. Uzun zaman hasta kaldı fakat sabırla hastalığa göğüs gerdi ve şikayet etmedi. O kızı dedi ki büyümesine rağmen Murabbi Bey yazmıştır. Eğer bir hata olursa af dilerdi daima. İki oğlu vakıftır ve çok mutlulukla onları vakfetti ve çok mutluydu ki benim oğullarım vakıftır. Onun babasının iki tane karısı vardı. İlk annenin vefatından sonra üvey çocukları bile öz çocukları gibi yetiştirdi ve asla annelerinin yokluğunu onlara hissetmedi. Ben yola çıktığım zaman çok dua etti benim için ve beni yolcu etti. Diyor ki belli bir müddet sonra ben görüşmek için gittim. Dönüşünde bana dedi ki Allah-u Teala seni korusun. Belki tekrar görüşemeyeceğiz. 5 oğul ve bir kız bırakmıştır. İki Allah-u Teala'nın vakfe zindigidirler. Nasir Nasır Muallim Vakfe Cedid'tir. İkinci Muballik Gambiya'dadır. İkinci oğul. Ve bu katılamadı. Uzak olduğundan dolayı tablik sahasında olduğu için Allah-u Teala merhumeye mağfiret eylesin ve dualarını çocukları için bile kabul buyursun. Ondan sonra Munawwer Ahmed Rana Brigadier Tu General Rawalpindi şehrindeydi. Geçenlerde vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ahmediye cemaatinin dedesi Çodri Ghulam Ahmed Avukat Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabisi vasıtasıyla cemaate katıldılar. 1971 senesinde
armiye katıldı, orduya katıldı ve cemaat ile derin alakası vardı. Değişik yerlerde cemaat merkez evini cemaat merkezi olarak verdi. Cemaati çok seven cesur bir zat idi. Emekli ayrıldıktan sonra tam cemaat için kendisini verdi. Kent ve Rawalpindi ilinde değişik hizmetler yapmak nasip olduğu çok çaba ile, sevgiyle cemaat hizmetini yapardı. Ve çok aciz ile dostlarına davranırdı. Ve itaat ederdi yöneticilere. Hilafeti çok sardı. İtaat alakası vardı. Her iş için lebbek derdi. Herkesi sempati gösterin. Zorluklara yardım ediyordu. Zorluk içinde olanları. Musi idi Allah-u Teala'nın lütfuyla. Bir zayıf annesi var. Salima Hurşid Hanım ve 2 eş ve 5 çocuk vardır. 4 tane kız ve 1 tane oğul vardır. Allah-u Teala mağfiret eylesin, merhamet eylesin kendisine. Son zikir Grup Kaptan Abdüşşekur Malik Bey'in Dallas Amerika'daydı bugünlerde. Orada vefat etti geçen günlerde. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Onun dedesi anne bakımından Gulam Nabi Şeyh Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabisiydi. Onun vasıtasıyla şehirde bile tebliğ yapıldı. Ve cemaat oraya girdi. Merhum Pakistan Hava Kuvvetleri'nde mühendis ve ondan sonra grup kaptan olarak çalıştı. 15 seneye kadar Rawalpindi'de naib amir olarak görev yaptı. Hizmet etti. Birçok esirlerin duruşmalarına katıldı. Hilafeti çok seven bir zat idi. Hava kuvvetlerinden emekli, orada muhalefet çoktu fakat cesur bir şekilde Ahmediye cemaati bağlı kaldı. Emekli ayrıldıktan sonra cemaat için hayatını vakfetti. İtaat, nizam itaatine ve hilafette daima itaat idi. Gece olsun, gündüz olsun, ne zaman amir onu çağırdıysa, cemaat çağırdıysa hemen gelirdi. Asla bir özür dilemezdi. Namaza bağlıydı. Herkesi seven bir kimseydi. İyi etki yapan birisiydi. Onun kızı Şaziye Hanım diyor ki benim babam cemaat işlerinde zamanını geçirirdi. Nerede olursa onun en sevdiği vakit namaz kılmak ya cemaat işini yapmak idi. Daima Allah-u Teala'nın lütuflarının kabul olaylarından bahsederdi ve olaylardan bahsederdi çocukların önüne. Allah-u Teala'nın özel alakası nedir Ahmedilerle? Allah-u Teala nasıl Ahmedilerin meselelerini hallediyor? Halifetul Mesih'e mektup yazmak için bize teşvik etti. Daima derdi ki her şeyi huzura yazın. Diyor ki babamın tanımı Allah'a tam tevekkül ve Allah-u Teala rızasının önüne başını eğmek idi. Çocukluğundan bize öğretti ki her ne zaman bize para gelirse içinden mutlaka para çıkar. Onunla bizim gelirimiz çoğalacak, temizlik olacak ve çoğalacak. Musi idi. 3 oğul ve 1 oğul bırakmıştır. 3 kız. Oğlu Amerika'da doktordur. Doktor Amir Bey. Allah-u Teala cemaat için o da çalışıyor. Allah-u Teala merhumun öyle mağfiret eylesin. Dualarını evladı için böyle tamamlasın. Kabul buyursun. الحمد لله نحمده ونستعينه
ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر